APC is the best government we've ever seen in Nigeria. In 4 years, we've achieved a lot. No be me talk am o. Na Oluremi Tinubu, na she be this. Na she talk am. She say Nigeria, say they have achieved for just 4 years. They've done a lot. Now the woman start to dey count. Start to dey count things wey they don do. This woman, e count, count, count. Ah! E count. Abeg, make una watch the video. Na the video, na im be this. APC is on the right track. Yes. We can see, even when it comes, I was looking at people, they say, "What did they do? They are slow with insecurity." This administration, within 4 years, we know what they have achieved. They've been able to nip a lot of things in the bud. Is it with fuel scarcity? You remember those days that we will queue on end. We can go on and on and on and talk about this. Una don see am. She talk say they don achieve a lot for just past 4 years, pass any other administration. Ma, abeg, ma follow am talk. Madam, and you be woman, you no dey see. Maybe because say you dey Lagos, Babylon, I no know where you dey. You dey Abuja, you dey comot, you no dey know wetin dey happen. Why, if you dey go Abuja, try from Lagos to Abuja, enter transport, no take flight. Make you see, maybe una dey try. Eh? Na for this tenure, na I know say mama dey sell pikin for garri. Na it's the fact, it's there. I don hear, I hear am say woman dey sell garri, dey sell pikin because of garri. Na this time. Eh? Na this time na im man go go Third Mainland Bridge, go say he wan jump inside water. Na this time. Eh? Na this time. Na this time na im court go give order. Una no go obey. Na this time. God is watching, and you are coming outside to talk. Abeg, inside there na im make you dey talk o. Inside there na im make you dey talk. No go street go talk say APC is the best government Nigeria has ever seen o. Because e be like say if you go dey interview people for Nigeria, for street, dey tell them say na I pity you. Okay, abeg, make we go another news. I don finish our own. Make we go another news. Please, if you are just watching us for the first time, please like, please subscribe to our YouTube channel. You can follow our link to our YouTube channel and subscribe so that you can see more video coming your way. Thank you. Please, you must help us subscribe. Thank you so much. Bye.